Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Abdul Aziz Akmal. Di sini saya akan melakukan swamedikasi untuk penyakit batuk. Di sini saya sudah mendapatkan obat batuk sirup, di mana obat batuk sirup ini termasuk obat bebas terbatas, yang artinya dapat dibeli atau didapatkan tanpa menggunakan resep dokter di apotek yang terdekat. Obat ini dapat digunakan oleh anak-anak maupun dewasa. Untuk anak-anak, dosisnya 1 sendok takar atau setara dengan 5 mili, sedangkan untuk dewasa 2 sendok takar atau setara dengan 10 mili. Obat ini dapat digunakan sebanyak 6 kali sehari tergantung dengan keparahan dari batuknya. Setelah obat ini digunakan, diharapkan obat ini disimpan dengan baik, tidak terkena sinar matahari secara langsung dalam kondisi lembab ataupun terkena jangkauan anak-anak karena dikhawatirkan disalahgunakan oleh anak-anak. Lalu, untuk usia simpan dari obat batuk sirup ini selama 14 hari setelah dibuka. Apabila sudah melebihi dari 14 hari, maka obat batuk ini harus dibuang. Catatan, apabila batuk tidak kunjung reda atau membaik, maka disarankan untuk pergi ke dokter agar diperiksa lebih lanjut. Sekian pemaparan untuk swamedikasi penyakit batuk. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.